بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Maremu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Keni taxuraxa sikkandi ɲa yi, silsila noxondi a ga ni سلسلة الأنوار القرآنية من تأملات رمضانية. Xa kuɲinden dangiyen palle, a do duwawu wa gollenŋa, wa ya sukkene do a battenŋa. Ke taxuraxa sikkandiya, الحلقة الثالثة من سلسلة الأنوار القرآنية من تأملات رمضانية. Lenki o ga sikki dingira be kamma, kenni Allah subhanahu wa ta'ala ga da sunkason cumen joppa, ncefen joppa. A ga da ay fanan ko o sigi a kamma na dombo naxati bagandan xo nan cefi kamma. Lenki xa o na ay be ga jogini ken kamma, o na dombo baganda xa noxonŋa, o na safe i kamma yi. Dombo fana be o ga wutu lenki, kenni Allah ga ti subhanahu wa ta'ala أياما معدودات, nanti sunkaso ke abada, abada sume fe. Abada ncume fe, sumi waxati gille fe, bitanjatu yanta. Bitanjatu yanta i ga sinen noxonŋa. 30 bito ma 20 do bito awa gabi. Idan kuna folomanu yayi hadamarenme ŋuyi noxonŋa. I be gana 30 sine birama 70 sine. Sine suga yi xasu bane Allah ga da wutan maxa. A na xasu 11 to xa maxa. A ɲimme gana ken konte xasu 11. 70 sine noxonŋa. An ga yigene waxati be nda liŋanda, namine waxati be nda liŋanda. A da waxati ngeben to xa maxa yi de. Idan kena folomani yayi. Awa soy sinen noxonŋa, hadamarenme ŋuyi noxonŋa. O gan xawa, o na ndur xotey. Ken 30 biton xa sumenŋa, ay xo an gana sunkason cumi bane, ay xo an da su sine muman cumi wo an duguta. Bawoni gollenŋa xayida nganiya, nanti komen gana golle sire su dabari, malla ga dan tuga بعشر أمثالها, a na a me a dampi magan kiɲe 10, a na a me kinanŋa, an gana xasu bane bagu sine noxonŋa, ay xo an da sine muma ncumi. Ken gana girinonŋa maremu, kamane ke tabaraka wa ta'ala, a diga moxo ɲani, a gana ɲi digamunu. A ga safo be ni sugandini safo noxonŋa ni ko, ɲaŋana misalen kinni xo, saxan dagana ɲayi, a gana daga saxanŋa, a gana ɲi yitiremme xobono, yitiremmu noxonŋa, a na yitiren ciru ɲa sagarana ga i rono, awa, i dugge kanden noxonŋa, awa, a dina daga. Kamenen xa gana ɲi digamun, a na digamun po siru ɲa sugandini bakka digamun noxonŋa, a gi konŋo da, a gani konŋo da. A ra ɲana haqilen na jawotino danŋa, a nda famu, a na ɲama har sigi digame ke kamma. A ra ɲana haqilen na gara xa a na ti, a o kurante ke famu. Bawoni Alla ya digamen, Alla digame sere ra nta famu. Ke xa na wa kontontaxu yogo wa. Bawoni kamanen ga ti ya ti ayyaman ma'dudatin, kotan jatu wa nta. Kotan jatu ya nta. A ga da ken ko do mana be, o ga n xawa wono o haqilun toxoyi. Ken ni ya Alla da ken dabari ya tashji'an li abdihi, na encouragement ɲa i komen da, na an butten xoto gollen ŋa, a do na awa seytane xa na a butten lampundi. Bawoni, seytane, méthode golɲan moxo be ga maxa, hudo na komen latondi kaman ŋa subhanahu wa ta'ala, a kita golɲan kittun gabo ɲaana bu. A wa gelliya at-takhwif wa tay'is wa taqnit. At-takhwif, nan toxo seren kanundini Alla n gollen ŋa, nan toxan kanundini Alla ɲamariyun ŋa, nan toxan kanundini Alla kitaben ŋa, nan toxan kanundini Alla fadan sunnan ŋa. A ɲaxen ŋa mushriki gabe muslimo ku noxon ŋa lenki ga sirkun gollun dabarini. Alla kitaben cefen ga nta lingi danŋa, fo tana fe seytane an di kanundey. Faren sunna, a ɲa soro maxa xo gunne ɲa, gun xore ɲani. An ga na ti soron danŋa xoron purte xumbane, i ti nan danŋa an ken pagati kena gunne ke muma ɲa tara. Idan, seytane na hadamarenmen kanundini, fo sire su Alla ga da wara sere ŋure, ma seytane ga tanda sere ra nta ke dan. Wurun cikken pa Yalla ko mo xoron ŋa ga wurun cikki. Sadaxinden pa Yalla ko mo xoron ŋa sadaxindini. Ɲamarinden pa i ti fo sire a do kabande bakka fo bure. Sara sirun ga dabarni. Tonŋun ko ŋen pa i hadamarenmun danŋa. Alla a na ke ɲa mulla. Seytane a ga saron kanundini. Soro ko an ni mukumanne, o ga na wurun cikken ko, a kunni Alla ko mo xoro ɲa, kunni Alla walini ɲa, kunni soro be ni, a kulla ga fo be da kuranta danŋa. An ga na ti da annabi a sunnan no kunduwa, a sunnan no kunduwa. I na tandanŋa, a sire do annabi nta bana. Alla xa na annabi wutu na kino i modèle ŋa. Donc, a yanda erreur ndabari. A ga da sere wutu, na ɲongo danŋa modèle ya, sere be a ga gollu be ndabari wura ganti da. Ou bien ke ɲanda erreur ndabari, kamane nga da modèle be kina ŋa, nga illetini, ken modèle ga golɲanga moxo be, a ga bire moxo be, a ga fini be ni mulla, a ga da Alla batu moxo be, modèle ke maɲa, il faut kanna modèle tana wutu, il faut anna tariqan xirseɲa wara dukane, il faut kanna bidangume ya wara dukane, il faut anna xarambali ya wara dukane, il faut anna sere ya wara dukane, sere be ganta Alla sere yan tu sirini. Idan, seytane ya golle ni ke kundu. Imma ma nan kanundi Alla golle ke, imma ma nan jikken du, ana an jikken xa kutu. Maxan jikken lo ke, maxan jikken lo ke. Kena Alla ko mo xoro ɲa fo, o ku xalle fati ke. Alla ga da fofo ko nanti kini komen ŋa, kome wo kome a ga da sarti be ra kamma ŋa na timmandana kindanŋa. Idan, ken ɲan ciga a ga daga buguto do seytane na xan kille ke a ga to danŋa, xa maxa décourager, xa maxa kanu, xa jikken na maxa bugu xay meniya, sume ke xaray debarni, ama xoto bitan jatu wanta. Wonan duru xoto kunŋa, o ga sefe sumu ku duna yi lenki, coronavirus ŋa duna yana de, ke wode yana de, ke wodu ŋa kannana de, microbe ni na maxi lampundi yana de, a ɲa kundu wan de, a ro yera bugu yere, seytane yani xo Alla ga da ko moxo be, يخوف أولياءه. يخوف أولياءه, a gi i tarallemo, i bisallemo ŋa, a gi kanundini. Idan ken kunŋa, mari mu ke yan nukta fana, tombe fana, o nan duru xoto, o na courage ŋutu, o na maxa seytane wara, a go kanundini, a go lampundini, a go furindini, Alla batiyen ŋa subhanahu wa ta'ala. Fofo ga ɲiɲe ke kamma Alla nda taga. A watte wo, a saha wo, a arjaxe wo, a kori wo, a wuyi wo, a saha, a leminan kalle wo. Ke su kamane ke tabaraka wa ta'ala an da su taga. Hadamaren me ŋa na hawta ŋa na toŋode ti ken ŋa bane. An na Alla batu subhanahu wa ta'ala. An na wase seytane fallandigamun ŋa, an na wasi i terinkana. Tombo fillandi be o ga wutu bakka ke digamen xonŋa, ken ni ya kamanen ŋa subhanahu wa ta'ala ga ti, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Sere be ga na ɲi xa noxo, ke ya ni tombo fillandi be o ga wutu. Sere be ga na ɲi xa noxo ŋa, watinte ɲa ga na ŋa, Manga tereyen kille ɲa kamma, an na jaatu, an na bitan jaatu be ni an ga di taxu watten ŋa. Bitan jaatu be an ga di taxu safariyen ŋa, an ga ma sumi, an na ri jaate koto tanani noxon ŋa sunxaso ɲameyen palle, an ni tuga. Ke dingira kunŋa, o fay ke taxere kundu, o fay ke a unwanu tuba kayreya. أعذار الصيام, sumen lojurni. أعذار الصيام, sumen lojurni, man xana sumen lojurni. Lojurni be ni garini muslimen ŋa, sunxason ŋa xatin ŋa, kun lojurni ga ɲaana sababu ya, imma sume ke ga xenne bakka maxa lew, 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 imma sume ke ga xenne bakka maxa waxati gankaxu kamma, mana a na xenu bakkan kamma sunxason ŋa, xa sunxason ŋa na dangi, an na a tuga. Sume, waxati ni be, fini be ni ga gane lojurni ŋa, i faye ku o gi ko muxadam. Fana ɲani, kamanen ŋa tabaraka wa taala, a ga da tansisun dabari fini ku be ni filli kamma yere, ya gani watte, fillandi ɲani safariye. Sikkandi ɲani, awa, sere xasaxu, xasoye, yugu xase, yaxaren xase. Sikkandi ɲani, yaxare be ga sugundini, ma yaxare be ga nunugunte. Naxatandi ɲani, yaxare be ga ladan poron noxon ŋa, ma yaxare be ga lenjan poron noxon ŋa. Yogoni na ti da ŋa xarxan poro, yogoni na ti da jalan poro, yogoni na ti da sare poro. Yaxare ŋa na ɲi kun poro noxon ŋa. Kuwana lojurni ŋa, lojurni be ni i ga na komen kita, a ga telle an da, imma an na sume ke wara lew, xo yugu xase, yaxaren xase, nuxunte, a do yaxare be ga sugundini. Ku soro na xati, sume ŋa xenne bakki kamma lew, sunxason ŋa xati ŋa i na fidiyani mbagandi. Mana i na xannu maxa wasadu mbagandi. O sefe ŋarini ke kane. Wotunte, seriyanda dene danŋa, a na sumen toxono. Xa yala na tugana mantari na tuga ba, asulun kenniya, a ri na tuga. فعدة من أيام أخر. Kiyana lasli. Xa, watte be ga na ɲa, مرضا مزمنا. A ga na ɲa watte be, a ga dan taxundi jangiro noxon ŋa. Sere be ni ga woti watte be. Awa, i ga tini jara dontiya. I na toxu mbaneya, awa, bakkaduya, i ti yittun ŋa. Xa watte ke i ranta kerni. Awa, kun ŋa tunŋa du. Awa, cancer ni ŋa. Awa, diabète ni ŋa. Awa, prostate ni ŋa. Aye wattu tane ni ŋa, do wattu tane ni ŋa. I ga sere lagana, i ga lojurundini an ŋuyin kutten noxon ŋa. An ga hatajini an na ɲige, an ga hatajini an na mini, masire an tani ɲan xose, man kittu ɲan xose, o ga do kubenu kanta xempenu kubane, an xose, xose moxo yayi, an cexu an batte ɲa, an lampu buru, a ɲaŋanda foya xuroda nan tankellen tax gillan batten ŋa xo, xottungo juri an paten noxon ŋa, ma kummeni di xawaro, sariyanda dene an ken da ŋa ŋuyin kutten noxon ŋa. An na maxa sumi ma awa, ya an ken taxa sumini ma kallen ga na ra ŋa birebe. An ke ŋa an na fidiya ɲa bagandini. Amma ga na dangi ke ŋa, wattun kuttu, foro xentay, fo xorentay. Fofo, يصدق عليه اسم المرض. Watten toxon ga sahana kamma. أي يستغرقه هذا الاسم. Ke toxo ga rigini watte, yimman kara a nuxudun kutu, wa tiru, jolle, fotana sugani watte ɲa, a ga na sere laga, a ga nan an masakandi, a ga nan pitana, a ga nan tampindi, a daga ndanŋa, an na sume ŋara, an na watte ke jara, a ga na selle birebe, an na awa continuer an cume ŋa. Sunxaso ŋa na dangi, bito be ni ga danga ŋa watte ke noxo ŋa, an ni tuga. Musafiri gan ken xana kunduɲa. Ganta safariyen kuŋa, tuwano lada ɲani na taxandi taxandu filli. Safariye be ga na ɲa, safar i ga tin xumbe danga, safaru masiya, Allan kute ncafariye ɲagani su, anta telle an nan xaserindi. Sere be ni di dangu ɲaga do avion ni do woto ni do furu noxo, i ga do duna, i ga tele dincigindindi, i ga tele dantimi, i ga tele rege, ma sere be ni ga tele regeya, ma sere be ni ga tele sanga. Ana fam, Xo, aywa, xoda katano, walla kumbeni di xawaro, sere be ni xallen cu sugani na duna sangandiya, na duna sangandi, kun xallen peti nan canga yimme. I kun xallen ni na duna sangandiya. Kun kaman ni, sere be ni ga tele yile do, awa fanxandu ɲa plage ni, awa dingira maɲanto sere be, a ton xale borano nga, sere be ni ga bore ni ga tele me ɲi dingiro be ni, walla wotel xoro ma kumbeni di xawaro. Kun kaman ni gana hari duna kimba kanda kin xenna ɲa tara tara no fe sariyanga. Tere be a ga sume toxonde den ni danga nanti ngana dugute bire be nari sumi Allah da subhanahu wa ta'ala. Bawo nan ken pagara Allah sumen toxono nga kudo Allah kutande ɲa da. Tazahumun paga ɲa an ken maxa bayna amrayn. Al-amru al-awwal al-ma'siya. Allah kuteye ado Allah mbatiye ya fagade me lifi an maxa an ga xosi Allah batiyen toxono nga ti Allah kutandenga. Idan ku kundu sasa, ku wana lojurni. Fo be ga xodo watte ke. Watte be a ga tele muslimen da an na sumen toxono tay mare mona tu kenne watte be a ga ɲaya. Wa marad haqiqi tahaqqaq. Xo Allah ga da kom xo be a tiya, faman kana, sere be ga na ɲa, faman kana minkum maridan aw ala safarin. O ma ti nda simma xumbene ɲi munnin karna de, nke ke la danga tenenge sun cakka de, awa nke ke mene talata nga wa tiru ɲani lagana, ma kummene di xabaro, seren na watte nga an na planifier, an na programmer, an na sume ngara, awa nanti lenki suba nkente sumi ndo sumente gilli, parce que nta wayniya, kente telle muslimen da. Naam, an na sumen tappa, an na ndu korosi, yella ngatte ke, a tagumanco ngana joppe su, yelli ga joppenti tiru ɲa, ma ga joppenti lampuye ɲa, ma ga joppenti an température na ɲanka, man cegeya, a ga joppene ti tagumanco be ni, an ga di wori bane tan nan cumen kutu. Ke da gandam. Idan, kuna awa lojur fono kuway. Xa, insha Allah, ewa, ma tuwano nga de kesu fatan panci xadan sun xa soke no xonga, bane su dura, bawno watte alhala gebe gebe ɲana no xonga, seren ta xunta bane ranto kono, xa do docteur sirun na ɲa do me docteur mi be ni ga kanna lay, xana kuɲa tirindi muslimon docteur ni nga bo ɲana lenki, alhamdulillah, awa yigunga, awa yaxarunga, o do muslimo mumini ni ɲana ɲa do me xa, soronga docteur ni no xonin xa, seren ga na daga katiya, i ga xosna décourager na Allah batiye ɲa lew, an na lato kun docteur ni. Docteur ni be ni ga tana dang he, sume nga mene, ani kunduwa, an payi ke kundu, microbe ni na lagana, lampu nuwa, i fonna ɲigeya, i kun xallen petina sariya ko sereda. I xallen ni nan jara. Ado i na ŋatte ndegere ŋa punku ŋanda. Sela do awa sumera ga me wutu, ma dara gante me wutu ra ke ko ŋanda. Xa nan tanda sumi ma maxa sumi. Anya, anyi me ya wurunte nan tele katan tuwana ŋa. An na tirindi an na tin docteur nti ke ya de. Awa sariya ŋa kanga la hala xani. Kembire awa an na bati do an tuwana ke ga digame kebe a ga ko ŋanda. O gana gir kenga, kamanenga tabaraka wa ta'ala, ken digam pillandi, ken tombo fillandi, a ga da joppa, awa, a da sikkandi joga kamma ti, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sere be ni, i ra ga danga xina do xotanya denne dome. I ra i da xina do xotanya denne dome. Awa kun kamma fidiya, mana xandu maxa wasade i na fidiyan bagandi, yigandi na miskina tamundi. Ke digame wo do muku. Soro be ni ra ga danga xina do xotanya deberni. Tuwanun cugamu i ti gu xasen ne ken noxonya. I gu xas gabe a ra i sumini. Xa ga na sumi a na do xotanya denne dome bu. Masa xanya na kitta kamma. Yaxarin xasen xa na kundunya. A xa na kundunya a ra i sumini. Yaxarin xas gabe ya ne wa i ra i sumini. Xa sariyan da danida. Xasoye ke ki maxan kuton ga saxi kamma baneta. Wonta sinan jatu kono. Sariyangumu ma wori ga da sinan jate koyre. Bawo ni jamanun xaso moxonin ta bana. Hadamaren mu ɲimmeni xaso moxonin ta bana. Yogoy jawono xasono gelli 60 sine. Yogoni xasono yimme ma kiɲe 60 sine. Yogoni na daga ma 70 sine, ma 75. An ga nta xasoyen tagumanco xoro ŋalliya. Idan, o ga ti xasoyen ta, xasoyen ke jamane su, hadamaren me ga no xusu, sere su yimme, An ga la hala nga moxo be an xasoyen tuyini kundu ɲa. Ken bire, a suro ke digame noxo ŋa sere xaso, i ra sumini xa sume ke xotoni kamma, gamane nga nda deni danga, i na awa sume ke i na toxono. I ga na toxono ŋa, i na fidiya mbaganda batte ŋa. Tugadin tiya, sunxaso nga na kara sere xasen nta sume tugana. Yugu xasen nta tugana, yaxarin xasen nta tugana. Ken bire, o na ri awa sefa fillandi be ga yere i ke ta. Wanu ku kun cu gamu xoni, na yugo xasen ken do yaxarin xase ke rondi digame ke noxondi. Ganta kunŋa, i ri me soxi, fo be ga xodo yaxare be, a noxunte ɲagani, ma yaxare be, a ga sugundindini ya. Yelli o na kite ɲa xo wotunten kite ɲa moxo ba, qiyasan ala al marid. O na a xence wotunten xalle ɲa yi ba. Sere gebe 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 di ke ɲa ko. Nanti yaxare nuxunte, yaxare be ga sugundini, o na kite ɲa no xo, yaxare be, awa, sere be wotinte ɲagane. Soro tana ni xati, la, o na kite ɲa no xo Alla kate soro be ni, i ra ye danga xine deberini xota ɲa kamma, xoto ni kamma buru. O na kappa kuɲayi. Banu wattente yaxare. Wattente yi ha, nanta nuxunte ɲani, nuxunte fete wotunte de, nuxunte ncellante ɲani. Xa a giri alhala ya biologiya, ila halatin biologiya ukhra. Bire moxo ni ɲani kusu. Xari bire moxo xote ya noxo ŋa, parce que hadamare me tana an tiŋene yi. A bire na bane bire nti soro filli bire, soro filli bire na ta bane bire ye ke yi. A fufe ye ke ya na soro ku filli fufe ŋa. An na famu, a yige ye ke ya na soro ku filli yige ŋa. Waxati yimme a na ɲa soro sikki, ma na ɲa soro naxati yimme, yaxarun ga arjoxo ŋuttu ya lemu sikki. Masalan, sere bane, soro naxati bire, soro sikki birente, ma soro filli birente, ma sere bane birente. Ken bire ala halan do yugo xasen ala halan cuwan bana. Xasoyen do watte malinte ŋa nta me moxo be, nuxuntaxun xa do watte malinte nta me kundu ɲayi. Idan, i kundan ken qiyasu kundu, yomkin o na anta danga, nanti qiyasu ɲani ma al fariq. Ken bire, thumma qiyasu ɲani a do umumul Qur'an ŋa me soxi. Yo, ken ŋa xati ke ta, o na sefe, o na ro digame ke noxu juppen noxo. Bawni sefe gebe ɲana do ke digame batten. Sefe gebe ŋa da batten ŋa, yogoni kunti, awa, tuwana noxo ŋa, nanti nuxunte a do sugundana i tamondiniya, i na yille i na sumi xa. Sunxaso ŋa na dangi, i na sumi, i na tamundi. Al Imam Shafi'i ken digamen ni ke. A na sumi, a na yille, a na fidiyan xa bagandi. Yogonu kun xati, a na sume ke a tuganata, a nta tamunde deberini. Malikin ko madhabe ŋa, mutaakhiruna nin cuni ke ya kama. Yogonu kun xati, a nta sumini, a na fidiya ɲa bagandi, xoy ku xasen do yaxarin xasen moxo. Ke digame kundu sasa, nde ke ya jitandi, nde ke ya bangandi axirinda, nde ke ya bangandi awa mare mundaŋa, a fay sini gebe bakka keta, nanti ke ya na tonŋuŋa, ke ya do Alla kitaben ne me wutu, a ya do faren digamen ne me wutu. Qiyasu fe, fuqaha ani duran digame fe, madhabe fe, a taxu a tiŋu sikki ya kama. Al-Qur'an, as-sunna, wa atharu salafi salih. A taxu ku tiŋu sikki ya kama. Qur'an ke a ga taxu tiŋe be kama. Kamane ŋa ti wa ala alladhina yutiquna. Soninko ɲano suyi. An ga na ti nda sere be ni ra ga da. Xina do xotoye ɲa deberini. Nta nda yaxari nuxunten ne ke ɲa no. Xanti yaxari nuxunten de ken noxo ŋa. An ke maxa yaxari nuxuntaxu ke xote ɲa fe ba. A do daqqu ŋa na kefi me. A do dulle ŋa na kefi me. An ke lanta kellondini yutiqunahu ke noxo ŋa. Tayyib. Ke ya na Qur'an ke. Abdullah ibn Abbas nke finama ke digame rondi ke noxo ŋa, faramara nati, aha, awa, ati, awa, ati ke ma, ati ke, kati fulane ti ma, kati fulane ti, kati fulane digame fitike. Sere fono be ni ga digame ke ko. Sahibe ni fille digame ke ko. Abdullah ibn Abbas digame ɲan ke digame kundu. Abdullah ibn Abbas ke be mareme. Alla fare ŋa duwa ŋa da ŋa nan talla ganna Qur'an ba ngonde. Abdullah ibn Abbas ke be. Duna tuwa non tula alimin tuna killi manne turjumanul Qur'an. Yeti Qur'an xana diya ŋa nan naya. Ken Abdullah ibn Abbas, a ra yinne ke ay nanti yaxare nuxunte, a do yaxare be ga ni sugundana ɲa, a nta sumini, a na fidiya ɲa bagandi. Abdullah ibn Umar, i da tirindi digame ke yi, a hadise ŋa Abdurrazaq noxu musannaf ndi, I da tirindi digame ke yi, a ta sumi, a ta mundini ya. A ta mundini ya, a ta mundini ya, an ta sume, an ta tugana. An ga na ku xirisu xoro filli wutu, faren sabe ni noxon ŋa, a na famu, har bane ga na ɲi ku noxon di, an ga na wutu, biren be ke ta i digame ke, a ga daga taxu, a ga na, sere la itna mana, هذا مذهب الصحابي. Sahiben digame ɲa ni, sahiben bane ga na digame be ko, usulun gumun ti ya, i ni me soxe ya, yogoni ta waje bona wutu, yogoni to ama waje bona wutu. Mais, ken ya yella ga na ɲi, sahiben ga na a rayi ko, a rayi be لم يستدل له, ama istidlalu dabari a da. A ga na ɲa ga da istidlalu ɲa dabari a da ŋa, xo a ga xo saron ko Abdullah ibn Abbas xo sarondi aye ke ya noxon ŋa. O xa da fama ga da rondi aye ke noxon ŋa moxo be. A da rondi عن طريقة العموم, a da rondi umumu nkille ɲa di. Ken bire ke ta a bogu, awa madhhabu sahabi ŋa. A na famu. Wara itina ijtihadu sahabi, kundun sahih, lakin ijtihadu be ga ni, wara ijtihadu ke asasun to, a ga taxu tiŋe be kamma o da tu. Idan ken bire, awa, soro ɲogoni xa, i ga na giri, awa, Albani bane an da ke digame ko, kati fulane bane an da, awa, ke digame ko, sere sumi i sama, awa, ke digame ya, mais ken digame kundu be i ga koŋo gare ɲa. Ken digame ni gare ɲa. Ke fatwa kundu sasa, tuwana gebe ɲankite, a na famu, Qatadatu bun Da'ama Sadusi, i fatwan ni ke yi, a na famu, Sa'id bun Jubair, a fatwan na, awa, Sa'id bun Jubair ni fatwan ni ke yi. Masha Allah, kun xa na tabi'i xoro ɲa ni kun ŋa, awa, ke, Ikramatu mawla Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas mawla ke be ga ti n da ŋa Ikrama, a rayin a fatwan ni ke yi. Naam. Al-Qasim bin Muhammad, a fatwan ni ke yi. Yahya bin Sa'id al-Qattan, a fatwan ni ke yi. Ibrahim an-Nakha'i, a fatwan ni ke yi. Idan limadha soro ŋa ri ni ga ri ni ti na ti ken kin cigan digame ɲa, o ma mugu sere soro mugu Albaniya, o ma mugu sere soro mugu Halabiya, o ma mugu sere soro mugu Majaxo, ila akhirih. Hadihi, yani, xoro nan duru xoto, dina ke sanga fofe. Sanga fofe, tonŋun pati sere fo. A fete xo nanti kati ga na kota wajiba ɲa tonŋu ɲa, ken ga ɲa sere su dambela. Lakin seren xa ga na ro sefe noxon ŋa, i ga na sefe ke wuti noxon koya ŋa daga fayi, an na fayi ti limanan ka xo, an na fayi ti xalasiye. Maxati ta jumhurun ti ya na de, fuqaha nin ti ya na de, ashabul madahib ni ittafaqu wa do kumben di xawaro. هذه كلها ليست أدلة أمام كتاب الله وأمام سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Njewona ku soron ko, xa fota na i no ŋa, bawoni, yaxare ni ŋa nan ti nukunten ta sumini, a na tamunde ɲa dabarini, nanti awa, sugunda nan ta sumini, a na tamunde ɲa dabarini, ndo ko ŋa nda nanti Qur'ana ɲani, ndo ko ŋa nda nanti sunna ɲani. Faren do ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Anas bun Malik al-Ka'bi, Anas bun Malik al-Ka'bi, hadisen noxon ŋa, nan talla a da sumen xenundi, إن الله وضع الصيام عن الحامل والحبلى والمرضع. Yani, yaxare nuxunte, a do yaxare be ga sugundi, nan talla da sumen xenundi bakki kamma. Yogo, i na tanattu'atini dabari, awa, i na ti, a wada'a wure feti, a da xenundi. Awa, fo be nga koŋo, waxati nga a ɲeme, masha Allah. Fo be nga koŋo ta, ken ni ya maramu, luxan karaŋa, luxan karaŋa. Kalimatu wada'a, a ma ri noxu su Allah kitabe ke noxon ŋa, a ma ri noxu su faren sunna noxon ŋa, a wure ga na ta'jilu wa ta'khir, an ta yi, an ta Allah kitabe ke noxon ŋa, waxatin deppe ɲa na bu. Xa noxu su Allah ga da wada xotte ke ko, a na famu, tuwanon di ɲi, a wureni be ni ga ya, i katta hasrun fini dantanto ba a na ya noxon ŋa. Kumpini na manne taraka, wada'a wureni na toxono. Wada'a wureni asqata. Wada'a wureni infasala. Wada'a wureni ja'ala. Ku mana ni naxati. Wada'a ri ku ay Qur'an noxon ŋa, i ri ku ay sunna noxon di. An ga na wada'a xotte ke ɲi noxu su Qur'an, an na ɲini awa a ga ku mana ni du banan be. An ta ɲini a ga mana tanay ku mana du banan be gafe. Misale ŋa, kamane ŋa tabaraka wa ta'ala ti, ووضع الميزان، وضع الميزان. A wureni, ترك الميزان في الكون. ترك الميزان، وضعها في الكون، يعني وضعها, a wureni a da teri na toxono, a noxo. Kamanen ŋa ti تبارك وتعالى: وحين تضعون ثيابكم. A wureni manne, تخلعون ثيابكم, xa ga xa yiramun boran, تتركون ثيابكم. Kamanen ŋa ti, فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة، يعني أن يضعن ثيابهن، a wureni ma, يخلعن ويتركن. I ni yiramun boro, i ni toxono. وتضع كل ذات حمل حملها. تضع wureni manne, a wureni تفصل عن نفسها, noxo be ga ya, a na a bora bakka du. إلى آخر ذلك. حتى تضع الحرب أوزارها. تضع الحرب أوزارها. A wureni manne, a wureni تنفصل عنها وتتركها. وإذن ken moxo ni, wada'a Qur'an, wada'a gari no kusu Qur'ani, xo Alla gari ko تبارك وتعالى: ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم. أن تضعوا أسلحتكم، يعني أن تتركوها. ووضعنا عنك وزرك، يعني أسقطناه عنك. ويضع عنهم إصرهم والأغلال، يعني يضع، يعني يسقط عنهم الإصر. إذن ken bire na li ya Alla farende, Alla ke farende ke ya ko a ti: إن الله وضع عن الحبلى والحامل, nan ti Alla da sumen xenundi bakka, a da wada'a ke xotte ɲa ko, i daga fasari, ay tinti wada'a ke a ko ŋi musafiru ke xay. Sahih, a ko ŋi musafir ke xa. ولكن قواعد ni be ni go maxa tafsir ŋa, لا بد من مراعاتها. لأن xotte, a ra ya gilli haqiqa ŋa ke, nan daga tafsir tana ya, لدلالة الشرع على ذلك. Yeli sariya ɲa ga na girindi bakka, xo وضع عن المسافر شطر الصلاة، الصوم وشطر الصلاة. Wada'a ke ga ko ŋi musafir gan ke ŋa, sariya ŋa هناك نصوص أخرى، نصوص ni tanani wono, وأدلة كثيرة ثابتة, kun ga da koy nanti ken wada'a, a mafhum lugawi lanta wutini, bawoni sariyan da koppa katta mana tanay. Sariyan xa dalilan ta sara suma xangatini, Alla ga da wada'a kebe ko bakka yaxarun xallen ŋa, wa wara ya xa girindin ti sariyan ŋa. I ben labu ken ŋa tangata jina na dalilu ɲari ti sariya ke noxon ŋa, dalilu be ga koy na ŋa nan talla ya ke ta'wilu deberini, ke ta'wilu bure, Alla wa deberini. ولهذا, o kiye ke yimme, محمد ناصر الدين الألباني العلامة المحدث رحمه الله، والشيخ يوسف القرضاوي حفظه الله تعالى ومتعه بكامل صحته والعافية. I ga wa digame ke i ga da fay fay ni moxo tana Albani ken ti, a ti sumenta, wa yaxare ŋa yaxare be ga na ɲa noxunte ɲa ga na ɲi. Sumenta yaxare ŋa yaxare be ga na ɲa ga sugundini ya. Yusuf al-Qardawi tinto digame ke xa ma jofe ya ti, yaxare be ga na ɲa ga xasu ɲa taxu taxunu me xo, yirigi sun xason da noxunte ɲi, wa ga na ɲi sugundindini, wa ga falle ga na ɲi rini a noxunte ɲa na xadi, wa ga falle kitigere ga na ɲi rini a wa sugundini, yo a ti yaxare be, تتالت عليه الشهور، xasu ma le tonqali nuxunin do, nuxunin xasun do, sugundun xasun ga na taxu taxa kama ken kama ŋa, sumenta xay, a ken ti kelle xe sumenta xay, a na awa tamundi. Alla ga na fami ɲoŋo da ŋa, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.